Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Ubena masyarakat jeuet-jeuet daerah neukalon meutuwah seuni budaya. Assalamualaikum, kawöm lam nanggroe. Allah. Saleuem bak kamoe di awai haba tinoe bak TVRI nibak seupôt nyoe. Ya. Kamoe trok keunoe yak baca sastra. Meukru seumangat rahmat meutampak. Nibak uroe nyoe ka troh meuteuka, meutapak peunonton nyang na lam nanggroe. Ya. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyang ka neueu kamoe bak layeue kaca nibak uroe nyoe, wahé adoe. Kamoe disinoe meupeutimang seuni budaya. Alhamdulillah, rahmat ka sampoe. Ka beutôi. Nibak uroe nyoe keunoe troh teuka kamoe nyoe bandum. Nyoe rakan sinaroe kamoe uroe nyoe ka meupeudong sastra. Nyoe keuh di kamoe, wahé adoe. Eunteuk meutampoe bak layeue kaca, wahé waréh lôn nyang na lam nanggroe. Beutôi. Nibak seupôt nyoe kamoe meusastra. Hai, nyang peureulée tapeugah beusah masa nyoe. Nyoe. Kareuna nanggroe nyoe teungoh bahaya. Nyoe. Nyang keujeuet óh watée ta acara meunoe. Nyoe. Geutanyoe payah masker bak muka kareuna taikot protokol keuseuhatan lam nanggroe. Ya. Kareuna pandemi mantong di sinoe nyoe cukôp bahaya, nyang cukôp seudeh cit ureuëng seuni lagée tanyoe. Ya, beutôi, beutôi. Kareuna hai adoe hana beubaih wahé syedara meunyoe barokon yoh aman nanggroe. Ya. Rata saboh sagoe tajak meudiwana, Ya. Teutapi pandemi seudeh han bagoe. Kadang-kadang rapai nyoe di meusu hana. Ayoh masa awai, hayeue han bagoe keudeh ngon keunoe undangan jih na. Ya. Dak geukonser-konser kadang u Sabang lé sigoe-goe, kadang u luwa nanggroe trok u Jakarta. Ya. Teutapi takalon bak masa jinoe nyang na virtual rakan droe cit tan meurasa. Ya. Padum lheueh streaming neungieng adoe, nyoe bagi kamoe bacut hana meurasa. Tapi di tanyoe laén lom bagoe. Nyoe wahé adoe, nyoe ka deungon lagée nyoe cuaca. Ya. Seulama pandemi wahé adoe, nyoe di geutanyoe rab rata nanggroe hana acara. Kadang barokon di geutanyoe na sigoe-goe wahé adoe. Ya. Nyoe di dalam nanggroe meupeugét acara. Rata lamangan geutanyoe sampoe, tajak hai adoe peudong budaya. Memang cit. cit ka meunan rakan sinaro. Nyo. Ka trok watée meunoe tasaba-saba. Beutôi. Teutapi nyang peunteng paleng that uboh atoran nanggroe taikot beuna. Nyo. Deungon na taikot atoran ka geuhimbau teuntée peunyakét nyoe jiôh lagoina. Nyo. Dan bék tuwoe-tuwoe malam ngon uroe bak Tuhan sidroe tanyoe meudoa. Beutôi. Seumoga virus corona bék na lé di sinoe, supaya nanggroe aman bahagia. Beutôi. Peulom seuniman-seuniman rata jeuet sagoe, teudihan bagoe nyoe meunoe cara. Ya. Untuk peunampilan kadang cit sigoe-goe. Beutôi. Na geupeusan lé Cut Po kadang bak ureuëng meupesta. Ya. Nyan pih hanjeuet that keuramaian lagée uroe nyan hai adoe. Tanyoe lam nanggroe biteudeh lagoina. Maka seubab nyan peuraturan nyang ka geuhimbau. Beutôi. Nyan jeuet rata sagoe tapatéh beuna lagée tapakék masker lam teungku lagée nyoe lom tarah jaroe ngon ié nyang jilék meunan kheueh cara. Yo. Meunan cit ngon ureuëng hana meuturi geupeugah bék dilée toto. Beutôi. Kadang ban guwoe tideh di Arabia. Beutôi. Dan lom tapeugah nibak uroe nyoe peunteng geutanyoe asoe bék seu-i lagoina. Nyo. Beutôi. Walaupun teungoh pandemi teungku lagée nyoe, peunteng geutanyoe peue nyang takeureuja. Nyan keuh lagée nyan hai adi, lawét nyoe uroe. Meubagoe-bagoe takalon, bagoe-bagoe. Takalon cara rata jeuet sagoe. Kiban. Nyang peunteng lam bumoe beuna tajaga. Mari tajaga lé geutanyoe dum sinaro. Peue beurang ka peue nyan na lam donya. Nyang peunteng beutapatéh aba sinaro. Bék tajak pakoe nyoe ata luwa. Nyang peunteng di geutanyoe nyoe buet peunteng keudroe. Tapatéh haba lam nanggroe wahé syedara. Nyan dicong bak rubek ka diék meureumpati. Ka i, ka i. Nyo, nyo. Óh lheueh nyan ateueh bak giri aneuëk cempala, Beutôi. Tabalek buhu laju hai adi, Ya. Bék sampai keuraa-keurai watée dibaca. Beutôi. Oleh karena nyan nyoe masa pandemi nyoe di bideueng seuni sang mundur lagoina. Ya. Adak na peunampilan-peunampilan kon ka taeuhi sigoe-goe hai akhi cit virtual saja. Ya. Nyan pih tan meurasa masa pandemi. Ya. Karena peunampilan seuni nyoe hana meurasa. Ya. Meunyoe kon bak panggong lagée barokon cit meurasa han sakri. Ureuëng ayah ngon umi surak meubura. Ya. Teutapi ka trok bak masa cit ka lagée nyoe hi, nyoe teuntang seuni pakriban cara. Bukon lé sayang taeu boh kuini. Nyo. Ka dicruk lé si Mak Ali, seupôt barosa. Memang cukup sedih takalon pada zaman ini. Ya. Nyan meunyoe keu seuni keumunduran luar biasa, pulom takalon dum peulaku seni. Karena tan gaji kon lagée awak kantô negara. Ya. Maka seubab nyan peureulée tanyoe peurhati. Ya. Nyoe seuni tradisi peunteng sabe tajaga. Nyoe bandum tabeudôh muda ngon mudi, bék sampai seu-i seuni budaya. Nyan memang cit beutôi wahé adi. Beutôi. Nyoe walau pandemi nyoe geutanyoe rasa, Nyoe. Teutapi geutanyoe wajéb peubeudôh seuni, walau lam pandemi wajéb tajaga. Beutôi. Beuikot peuraturan nyang kana dibi, bék ula ili wahé syedara. Nyoe, nyoe. Mari geutanyoe tapeudong seuni, tapéh rapai deungon meubura. Nyan memang beutôi. Jadi kemunduran, tapi hana masalah. Jadi dalam acara Walaupun lagée nyoe tanyoe nanggroe pandemi, ya, tapi seumangat teutap. Ya. Ha, seumangat bék keundo deh. Seumangat bék keundo. Ha. Apa ijeuet keundo? Ha, apa ijeuet keundo? Hanjeuet hai tem tu. Seumangat bék keundo. Ha. Ha, sabab jih meunoe jih lagée ureuëng lam gampông na. Ya. Jameun-jameun lam gampông watée ka khueng padé hanjeuet ngui. Ha. Khueng raya that, beudôh jak theuet teuk payah keudroe. Ha. Ya, nyoe, nyoe, taba lagu Theuet Payah tu. Theuet Payah? Ha, lagu nyang pernah geupopuler lé Bang Udin Pelor. Oh. Jameun nah. Ya, ha, ya. Taba lom jinoe. Awak senior awak, ya. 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 Theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Oh, theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Meunan kheueh di dalam gampông, óh musém khueng he syedara. Meunan kheueh di dalam gampông, óh musém khueng he syedara. Jak theuet payah mita eungkot, Abang Daud ngon Abang Baka. Jak theuet payah mita eungkot, Abang Daud ngon Abang Baka. Ona eungkot wahé rakan, bandum sinan bagi rata. Ona raseuki wahé rakan, bandum sinan bagi rata. Hei, theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Keutueb mangat. Bace. Sabe mangat. Teungka. Cit sigoe mangat. Nyoe limek. Nyan meukulek mangat. Kurlieng. Oh, tangieng cit mangat. Ilé. Abéh mangat. Hai, theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Meunan bagoe adat Aceh, cukôp bèrèh he syedara. Hai meunan bagoe adat Aceh, cukôp bèrèh he syedara. Hai ona raseuki hana meuklèh-meuklèh, Bang Daud, Bang Saleh bagi beurata. Raseuki hana meuklèh-meuklèh, Bang Saleh bagi rata. Bandum tanyoe taduek asahé di Aceh bèk dawa-dawa. Bandum tanyoe sinoe asahé, ureuëng Aceh bèk dawa-dawa. Hai, theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Kruep. Meukeutôb mangat. Bace. Sabe mangat. Teungko. Matigoe mangat. Meunyoe keurlieng. Nyan meugilieng mangat. Ilé. Abéh mangat. Nyoe kirée. Nyan ikée hana mangat. Payah, payah. Meunyoe bagi sama rata, theuet payah, theuet payah. Meunyoe bagi sama rata. Hai babun nyang jroh bèk tapaleng, saéng-saéng ngon syedara. Babun nyang jroh bèk tapaleng, saéng-saéng ngon syedara. Walau tamèh surang sareng, asai punteng ilong lam bara. Walau tamèh surang sareng, asai punteng ilong lam bara. Bandum tanyoe wahé rakan, taban sama rata. Bandum tanyoe wahé rakan, pike saban beusama rata. Theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Theuet payah, theuet payah, meunyoe bagi sama rata. Theuet payah, theuet payah. jaroe 12 ateueh jeumala. Ubena masyarakat jeuet-jeuet daerah neukalon meutuwah seuni budaya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, saat ini semua wajib pakai masker. Kita pasti bisa menghadapi pandemi ini, Indonesia pasti bisa. Halo semuanya, aku Modi, maskot TV Digital Indonesia. Aku akan membantu semua orang menuju migrasi TV digital. Di mana? Di siarandigital.id dan call center 159. Ayo semuanya, dukung migrasi TV digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya. Pandemi COVID-19 masih belum berakhir. Ayo terus jaga diri kita dan keluarga dengan menerapkan protokol kesehatan 3M. Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan dengan sabun. Tingkatkan juga kekebalan tubuh kita dengan cara perbanyak konsumsi sayur dan buah yang tinggi vitamin. Rutin berolahraga, cukup tidur, serta hindari stres dalam bekerja. Mari selalu terapkan protokol kesehatan dan gunakan masker. Bersama kita lawan virus COVID-19. Bapak, Ibu, saudara-saudara, saat ini semua wajib pakai masker. Kita pasti bisa menghadapi pandemi ini, Indonesia pasti bisa. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Ubena masyarakat jeuet-jeuet daerah neukalon meutuwah seuni budaya. Nyan ban syedara-syedara kamoe banmandum nyang teungoh neukalon acara meucai bak TVRI seupôt uroe nyang beubahgia nyoe. Di dalam program acara meucai, kamoe sabe-sabe meupeusampoe haba-haba dalam seuni tutur Aceh dan juga tairingi deungon rapai, surune. Jadi, sibagoe tapeuturi bak aneuëk-aneuëk generasi geutanyoe nyang bahwa nyoe seuni tradisi droe. Betul. Cuma bak seupôt nyoe, nyan jadi di acara meucai nyoe sabe geutanyoe tahadirkan, yaitu narasumber. Dan jadi narasumber nyoe berkenaan deungon acara lagée seupôt uroe nyoe nakeuh geutanyoe dalam saboh acara, tema jih nyoe peunaikheun perkembangan seni masa pandemi, ya. Betul. Jadi nyoe na sidroe syedara geutanyoe. Ya, ya, ya. Juga penyanyi dan seniman muda berpotensi. Ya, betul. Yaitu Subur Dani, ya. Nyoe ka i. Ka i. I. Ujong i. Jadi, selamat, phon that lé, saleuem mulia. Ya, ya. Subur, nyoe kon saboh program acara seni, ya. Ya. Cuma teuntée jih perkembangan seni nyoe kon tapeugah brat, hana jeuet takheun brat, kan? Jadi peureulée cit bak pemirsa banmandum, mungkin untuk tapeuturi leubeh jeulaih nyoe Subur Dani, nakeuh sidroe vokalis dari Tangke Band, peunaikheun Etnis. Jadi mungkin pernah neu-eu melalui YouTube, melalui VCD. Ya, nyoe ka langsung neukalon bak layar kaca. Jadi mungkin tanggapan dari droe kon barokon tanyoe kon le konser kan, le tampil di berbagai acara di kabupaten kota. Memang selama pandemi kiban Tangke Band ilée khusus. Ya, dan juga seniman yang lain-lain. Ya. Ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ayah ngon syekh-syekh mandum ka undang kamoe bak, troh keunoe bak studio TVRI, ya. Ya, pokok nyoe alhamdulillah. Jadi selama pandemi nyoe ya, nyang keu kondisi nyang keu lagèe nyoe, nyoe masker tapakèk dah. Ya. Karena tanyoe ramé-ramé. Ya, ya. Ya, jadi lam masa pandemi, kegiatan alhamdulillah, kegiatan berkesenian tetap, cuma cara yang mubah. Cara. Arti cara ya broken mungkin lagèe geupeugah lé Syekh Abdul Hadi meunoe tanyoe na konser inoe idéh. Selama pandemi konser ka virtual. Ya. Hana penonton. Jadi mungkin bagi tanyoe yang mungkin na pernah tampil dengan penonton yang ramé, dikeue ureueng, ketika virtual mungkin hana merasa. Hana merasa. Terutama mungkin secara gairah penampilan. Ya. Gairah penampilan hana, jeuet tapeugah hana meurumpok. Tapi lagèe haba tapeugah meunoe ya, mungkin nyoe karena memang ka troh masa yang harus tajalani. Ya. Yang mudah-mudahan tahun kedua nyoe, kondisi untuk tahun ukeue akan berubah lagi. Berubah. Untuk kegiatan lain, sebetul jih nyoe tacok garéh ayah na hikmah cit, lôn kalon. Ya. Arti hikmah, pandemi nyoe, COVID nyoe ka berjalan 2 thon. Mungkin geupeugét tanyoe lé Allah mungkin leubeh kreatif lôn kalon. Ya, ya. Lam artian leubeh kreatif, tanyoe leubeh memanfaatkan media sosial, leubeh memanfaatkan media platform selagèe YouTube, kemudian meunyoe musik mungkin lagèe tangke juga na di Spotify, di Joox dan lain-lain. Jadi tanyoe tetap berkarya, output jih ka keudéh ayah. Meunyoe broken output jih mungkin meunyoe lagèe jameun watèe tangke lakèe peugét, bantu bak ayah tuléh lirik lagu, peugét lagu jameun, output jih CD. CD. Ha, jinoe kan VCD mungkin ka lagak agak kureueng ya, meunyoe VCD. Jadi jinoe media jih leubeh kepada media sosial, YouTube, platform musik dan sebagainya jih, ya. Jadi walaupun pandemi lagèe nyoe, maksud jih tanyoe karya tanyoe tetap. Tetap, tetap. Semangat berkarya memang sesuai kan? Ya. Karena nyoe jameun memang jameun digital. Ya, kan? Jameun digital. Jadi geutanyoe harus taikuti perkembangan. Betul, betul. Juga kamoe dari seni tradisi juga lagèe nyan. Ya. Jadi tentang hal-hal publikasi hasil karya seni, nyoe mungkin na cara-cara laén. Nyoe hikmah cit. Betul, betul. Hikmah. Ka nyoe meunan Teungku Mutus. Nyoe, nyoe, betul, betul. Inan kiban lagèe nyan cit, IPD ya kah? Ah, di IPD lagèe nyan cit. Ya, bukan lagèe tanyoe peugah. Meunyoe barokon di geutanyoe tatampilkan dikeue ureueng ramé-ramé. Jadi di geutanyoe leubeh bersemangat. Leubeh bersemangat. Ya, untuk peue nyang tapeuteubiet lé geutanyoe, peue nyang takarang lé geutanyoe nyan leubeh bersemangat. Ya. Man lawét nyoe dikarenakan pandemi, di geutanyoe payah sidroe-droe. Ya. Ha, lagèe contoh lagèe uroe nyoe. Mungkin perkembangan seni nyoe mungkin dalam transisi beralih, ya. Ya. Beralih dari lagèe awai tanyoe tampil dikeue ureueng. Mungkin nyoe kon beralih. Betul. Kadang meunyoe tapeurkirakan kon leubeh le peunonton masa jinoe. Meunyoe barokon tanyoe tajak u Sabang, kan? Ya. Padum reutôh atau padum ribèe droe peunonton dalam satu panggong. Dalam satu panggong. Tapi kon beberapa menit, tampil tangke band tiga lagu misalnya kan. 20 menit lah. Kon oleh nyang ka habéh. Habéh. Tapi mungkin meunyoe jinoe dinonton tiap hari. Tiap hari. Meuulang-ulang. Meuulang-ulang nonton. Jadi inilah beda. Beda jameun nyoe kon jameun milenial lah. Nyan ban tadi. Jadi dari tangke band khusus dan Matan Subur Dani tentang seniman-seniman laén, khusus jih bagi seni tradisi lagèe nyan cit, nah. Kondisi lôn kalon ayah sama, hampir semua. Hampir semua teman-teman yang bergelut dalam dunia kesenian, apakah musik, apakah tari, sastra lagèe ayah dan syekh-syekh yang lain, lôn kalon kondisi sama. Ya. Karena mungkin ya, tanyoe mungkin ya kegiatan tanyoe mantong hana le ya, kegiatan dipeugah oleh pemerintah kadang-kadang, jadi karena pandemi, event kan kureueng ya. Kureueng, kureueng. Jadi meunyoe barokon mungkin lam sibuleuen na tatampil meudua goe, jinoe lam 3 buleuen kadang tiga. Ya. Nyan pih meuteuntèe-teuntèe acara dan sangat terbatas. Sangat terbatas. Meunyoe soal virtual bunoe memang ya ka jameun ka lagèe nyoe, tapi nyoe volume acara jih nyang berkurang karena pandemi. Jadi memang hana pat peugah haba. Berarti nyoe keuh perkembangan, kan? Nah, mungkin lagèe kamoe juga dari seni tradisi, na cit sigoe-goe lagèe nyoe, kan? Ya. Ya, na dari TVRI dan juga kepada pemerintah Aceh dan kepada dinas terkait, kan? Na peue nan kheun cit perhatian, walaupun semaksimal mungkin, nah. Jadi seniman nyoe na gairah beu. Betul. Nah, nyan keuban macam wahé Adi. Ya. Perkembangan seni seulama nyoe virus corona. Ya. Tapi nyang penting seumangat tanyoe berseni. Lagèe kheun adék Subur Dani nyoe keunoe teuh bèk na. Ya. Walau ka cara laén mungkin ka teujadi. Ya. Mandum bak Ilahi tanyoe grak nyang kuasa. Betul. Tapi nyang penting lagèe nyoe generasi bèk sampai keunoe rapai keunoe gata-gata. Memang ka lheueh geujeulaih dum keu bandum famili. Ya. Penting bèk seu-ie Aceh mulia. Betul. Walaupun takonser melalui live atau bak FB, yang penting sama sekali seni tajaga. Betul. Ya. Nyoe keuh budaya Aceh, pulam nanggroe seurambi. Ya. Penting han sakri geutanyoe jaga. Ya. Penting. Meunyoe pada masa lagèe nyoe, masa pandemi, hana tapeuduli seni jadeh diplueng u luwa. Nyan keuh lagèe nyoe macam seulama pandemi. Kiban, Bang? Wahé Adi, cit ka lagèe nyoe cara. Walaupun ma beurang macam beurang kakri, nyang penting seni wajéb tajaga. Memang ka troh bak hat, bèk jeuet keu iri. Beutôi. Dan bèk sampai seu-ie tanyoe syedara. Ya. Kareuna hase karya nyoe penting han sakri. Ya. Peulom lagèe geutanyoe seni nyoe bideueng sastra. Beutôi. Na sidroe mahasiswa nyoe singoh juga datang keumari. Ya. Dijih ka dipeugöt web hai Abi pih untuk sastra. Ya. Nyoe sastra Aceh pakiban cara digitalisasi. Beutôi. Nyoe penting han sakri bak donya maya. Ya. Jeuet supaya deungon na pikeran-pikeran mahasiswa dan mahasiswi. Ya. Pikeran göt jroh hai akhi nyoe penting lagoina. Ya. Supaya bideueng-bideueng seni lagèe sastra tradisi. Ya. Nyoe ka na bak web hai Abi, ka ramé ureueng baca. Ya. Hana lé bak buku lagèe seukarang ini. Ya. Nyoe harôh taikuti nyoe donya maya. Ya. Penting that tanyoe bèk sampai seu-ie. Beutôi. Wahé Zaki ka teumuléh beuna. Memang pulang takalon di Aceh, cit le that seni. Beutôi. Lagèe geupéh rapai, seudati geupéh-péh dada. Ya. Meunan cit watèe trok jamé, kadang presiden negara atau bupati. Ya. Beutôi. Sambot lagi ngon tari ranup lampuan pih meunan cara. Ya. Meunan cit rapai geleng, wahé Abi. Ya. Penting han sakri tapeuturi bak aneuk muda. Ya. Nyan meunyoe tan tajaga alah, Bang Zaki. Bang Ali, nyan sayang han sakri, meunan keuh cara. Memang kan, Subur. Ya, ya. Nyoe sibagoe apa nan kheun, arahan jih geutanyoe kah? Ya. Jadi, tanyoe membina nyoe kon macam bagoe. Jadi, deungon na saboh, apa nan kheun virus corona, trok keunoe geubi bala lah lé Allah. Nyoe nyang peutat lé tanyoe sibagoe ureueng mukmin kon cobaan, ya, kan? Betul. Tetapi geutanyoe na saboh kecerdasan lôn kalon untuk memikir. Jadi, bak tapike, jadi na padum droe mahasiswa ngon geujak bak lôn. Jadi, untuk menampung nyoe seni-seni sastra, jadi geupeugöt web, ha, di digitalisasi. Ya, ya, ya. Jadi, sehingga nyoe han gadôh. Betul. Ha, jadi karangan-karangan aneuk muda, jadi kamoe cok, kamoe bi keu awaknyan, jadi sehingga nyoe singoh beungoh, teupot singoh ureuëng nyoe geujak keunoe. Ya, betul. Ha, jadi nyoe perkembangan nyang sangat, apa ni, kheun jroh. Dipeuék bak web berarti ya? Peuék bak web. Jadi sehingga ureuëng kan ka jibaca. Ya, ya. Juga lagée lagu-lagu bunoe. Betul, betul, betul. Meunyoe barokon bak VCD, mungkin perangkat VCD jinoe adak tabloe ka kureueng. Ya. Hana meukat lé. Hana lé. Jadi jinoe harôh ngon share-share mantong. Betul. Nyang menarik cit ayah meunyoe bak web, karena teuingat lôn pribadi, Syekh lôn, lôn koleksi buku ayah. Ya. Ya. Jadi buku ayah awai na lôn bloe padub-padub boh. Ya. Asai na tulisan Media House, langsung bloe. Ya. Ya, jinoe karena bak web berarti ka leubeh mangat. Leubeh mangat. Jadi na keuntungan. Ya. Lagée perkembangan seni lagée tapeugah bunoe kan. Jadi jinoe mungkin kadang tu peureulée teupeue cit bagi pemirsa mandum. Pihak Tangke Band, pihak awak nyoe na peue kheun teungoh teugarap atau kiban untuk single-single baru lah. Ya, lam 2 thon terakhir ayah na melahirkan padub-padub boh karya. Single memang, karena hitungan jih meunyoe awai mungkin tapeugah album tetap lam CD. Ya. Jadi barosa lam suntok lah tapeugah. Ya. Suntok meunyoe kamoe kheun suntok produktif. Suntok produktif, jadi betul. Suntok menghasilkan karya. Jadi na padub boh sekitar limong single lahir dan ka lheueh ta-upload mandum bak platform musik Tangke, termasuk bak YouTube. Dan yang terbaru na kamoe cok bacut-bacut lirik dari Hadi Maja, ya. Ya, ya. Kamoe boh judul Grup-grup. Grup-grup. Jadi tanyoe geupeugah geubi grup-grup, bèk sampai patah pha. Ya. Jadi nyan single terbaru na bak YouTube Tangke. Kemudian nyoe na padub boh single yang sedang digarap, sedang diaransemen. Tapi peluncuran gohlom na target ya. Mungkin lam watèe dekat. Kebetulan juga nyoe alhamdulillah cit lam padub uroe keue juga na penampilan. Penampilan. Sang virtual cit ya. Hana jeuet keuhai kan? Hana jeuet keuhai, ya. Yang penting tanyoe kreasi seni tanyoe atau peue kheun penampilan tanyoe na. Ya, na. Ya, betul. Tapi harôh tabayang. Nyoe keuh bak peralihan transisi nyoe, barokon tanyoe berhadapan langsung ngon ureueng. Penyanyi, ngon penonton. Tanyoe ngon penonton. Ya. Tapi nyoe harôh tabayangkan. Ya. Ya. Na ikeue. Nyoe contoh lagèe tanyoe. Ya, ureueng geunonton di dikeue tanyoe mandum. Jadi nyoe keuh perkembangan. Nyoe na saboh kejadian kon janggai cit lah, lucu dudoe watèe lheueh tampil. Jadi kejadian jih lheueh tampil. Watèe tampil kejadian. Jadi meunan takheun lagu kan biasa talakèe tanyoe seuôt mandum. Jadi na bak saboh watèe ban-ban acara virtual lôn lakèe seuôt, rupa jih memang hana ureueng. Nyan tu maksud jih tapeugah pembiasaan tanyoe ata nyang awai ngon jinoe lagèe nyan. Jadi meunan karena tanyoe seumangat that tampil, talakèe seuôt, kan na lirik-lirik kadang-kadang takheun bacut. Seuôt man tapeujok mik-mik lom. Rupa jih hana teuingat lom hana ureueng. Ya. Nyan memang kayém keujadian, ya, kan? Jadi ka biasa. Jadi karena geutanyoe lagèe nyan sabe, kan? Jadi nyoe keuh, jadi pandemi nyoe menjadi saboh pelajaran, nah. Jeuet keu saboh pelajaran. Maka oleh karena nyan, inoe keuh nyang geupeugah lé ureueng-ureueng dakwah, ustaz-ustaz geutanyoe. Jadi musibah nyoe atau cobaan kepada geutanyoe nyoe saboh hikmah. Saboh hikmah. Jadi rupa jih tapetik hikmah lagèe nyan, kon nyoe Teungku Muntuz. Ya, betul. Na pelajaran. Ya. Jadi pelajaran jih, oh, rupa jih kon lagèe nyoe, rupa jih lagèe nyoe mudah cit. Ya. Ya, karena na tabaca-baca dari tentang marketing digitalisasi. Ya. Jadi pada zaman sekarang kita waktu tidur, istirahat, HP Android, tapi kita udah masuk uang. Ya. Tapi bagaimana caranya masuk uang itu yang penting. Ya. Ya. Kon ka meuho? Ka meuho. Ya, ka meuho péh-péh rapai lé ngat meuho. Ya. Ku tambah lagu grup-grup. Grup-grup, grup Chen tengok tabah je. Jangan bocoran. Ya, tengok tabah lagu-lagu droe lé. Ya, alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam, langét ngon donya. Jaroe 12 ateueh jeumala. Ubena masyarakat jeuet-jeuet daerah neukalon meutuwah seuni budaya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, saat ini semua wajib pakai masker. Kita pasti bisa menghadapi pandemi ini, Indonesia pasti bisa. Halo semuanya, aku Modi, maskot TV Digital Indonesia. Aku akan membantu semua orang menuju migrasi TV digital. Di mana? Di siarandigital.id dan call center 159. Ayo semuanya, dukung migrasi TV digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya. Pandemi COVID-19 masih belum berakhir. Ayo terus jaga diri kita dan keluarga dengan menerapkan protokol kesehatan 3M. Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan dengan sabun. Tingkatkan juga kekebalan tubuh kita dengan cara perbanyak konsumsi sayur dan buah yang tinggi vitamin. Rutin berolahraga, cukup tidur, serta hindari stres dalam bekerja. Mari selalu terapkan protokol kesehatan dan gunakan masker. Bersama kita lawan virus COVID-19. Bapak, Ibu, saudara-saudara, saat ini semua wajib pakai masker. Kita pasti bisa menghadapi pandemi ini, Indonesia pasti bisa. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Ubena masyarakat jeuet-jeuet daerah neukalon meutuwah seuni budaya. Nyoe keuh perkembangan seuni lam nanggroe. Seulama meunoe pandemi teuka, tapi nyang peunteng lagée haba bunoe. Beutôi. Bandum geutanyoe bék putôh asa. Beutôi. Cobaan ka geubi wahé rakan droe. Mungken geutanyoe hikmah cit na. Allah. Deungon na pandemi di dalam nanggroe, acara meugantoe geutanyoe laén lom cara. Ya. Oleh kareuna nyan bandum sinaroe, beutôi, seuniman-seuniman lam nanggroe bék putôh asa. Beutôi. Walaupun peulaku seuni atau produser hai adoe, atawa peunyanyi geutanyoe dan seuniman dumna. Beutôi. Nyang peunteng seumangat göt that bak tanyoe. Ya. Teuntée saboh droe geutanyoe bahagia. Maka bak layeue kaca nibak uroe nyoe, nyoe kamoe himbô keu bandum tuha ngon muda, nyang peunteng taát tanyoe bék beuo. Nyoe. Tinoe lam nanggroe beuna kreatif beuna. Beutôi. Meuseu tapeulara seuni kon meucéh takonser sabe tiep uroe. Nyo. Tapi rakan droe jeuet ho laén cara, jeuet ngon saboh HP taloh geutanyoe sigra tapasoe bak donya maya. Beutôi. Nyang peunteng kreatif nibak uroe nyoe, wahé e adoe peunteng lagoina. Nyang peunteng seuni bék diplueng lam sagoe, beuna lom tapeurunoe bak aneuëk muda. Beuna seumangat udeb lam nanggroe, nyoe lagée seungsam lakoe geujak seumapa, habéh geurawon rata jeuet nanggroe. Seulama lawét nyoe, wahé syedara, Ya. teuma na bandum di dalam nanggroe, hingga ka sampoe, wahé syedara. Geutanyoe jinoe udeb lam nanggroe, peunteng peurunoe trok bak aneuëk muda. Memang ka beutôi lagée neurampoe. Beutôi. Lagée kheun adé subur bunoe tanyoe bék putôh asa. Beutôi. Terus beukarya bah walau nanggroe meunoe, nyang peunteng tanyoe bék mumang tiep masa. Beutôi. Peulom acara masa lawét nyoe. Ya. Mudahan bagoe wahé syedara. Beutôi. Nyoe bak donya maya jeuet nyan tapasoe. Hase karya tanyoe gob u di luwa. Beutôi. Nyan keuh nyang peunteng paleng that uboh. Oh. Di nanggroe sabe tajaga. Ya. Budaya Aceh bék meukleh e adoe. Bék. Tameusaboh droe sabe syedara. Beutôi. Meunan nyoe ka kreatif teuntée hayeue hana bagoe. Beutôi. Jadi ulée awak luwa nanggroe nyoe seuni budaya. Beutôi. Nyoe abéh pandemi bak singoh uroe laju keudeh tapo u luwa. Tabah nyoe kan. Nah, nyoe memang nyoe peunteng cit menjadi saboh inspirasi bagi ureuëng-ureuëng geutanyoe kan. Jadi kamoe dari komunitas seni tradisi, jadi Seungsam Lakoe Sanggar, memang tapeurunoe aneuëk-aneuëk muda. Betul, betul. Nyoe, ya, nyoe kon, ya. Nyoe kon teutuléh memang tradisi lisan langsung. Pembiasaan. Jadi nyoe bak pakok nyoe hék, ya, bak pakok langsung, ya. Meunyoe tatuléh kon jeuet tarubah. Ya, ya. Jadi kadang-kadang salah. Tigo-go biasa. Biasa, biasa. Jadi mungkin nyoe bak akhé, bak segmen akhé kan geutanyoe memang watée nyang geupeuteuntée geutanyoe treb di sinoe. Mungkin harapan dari adék Subur Dani sebagai seniman muda. Jadi kiban harapan untuk nyang pertama keu banmandum ngon geutanyoe di masa pandemi. Ya, harapan nyang keuphon mungkin ya, taberharap ya penyakit nyoe segera gadôh. Ya, betul. Nyan nyang penting. Thon ukeue, semoga keadaan kembali normal lagée broken lom lagée 2 thon ka u likot. Dan teuntée untuk peunormal lom keadaan, lagée ka himbauan Seungsam Lakoe bunoe, tanyoe harus tapakée masker. Ya, betul. Harus tarah jaroe, lagée ya. Harus maté. Meuhan mantong lagée geusét. Nah, ya. Kemudian kepada pemerintah, karena bagaimanapun jinoe, ya, musisi ataupun seniman, ya, seniman, tanyoe karena acara mantong jeuet tapeugah 70% atau 80% lah dipeugét oleh pemerintah, ya. Ya. Semoga ukeue na lom event-event yang bisa menampung, ya, ya, walau virtual kan? Walaupun virtual, dan taberharap beuna cit event langsung, ya, ukeue, ya, dengan catatan, ya, tanyoe, peue nan jih, seumatéh mandum. Ya, walaupun mengikuti protokol, ya, kesehatan. Abéh nyan yang mungkin yang terakhir harapan keu mandum rakan-rakan seniman di semua bidang, ya. Ya. Ya, tetap berkarya walaupun, ya, betul, dalam keadaan lagée nyoe, terutama mungkin teman-teman yang juga berkarya menjaga tradisi, ada nilai lebih yang dilakukan inan, bukan hanya soal berkarya, ya. Mungkin, ya, lagée ayah ngon rakan-rakan lain, nilai lebih jih adalah menjaga tradisi. Ya. Ya, jadi tetap produktif entah. Ya, ya. Nyang keuban syedara-syedara ulôn tuan banmandum, jadi geutanyoe beuna saboh pemikiran. Jadi, untuk penampilan sebuah seni ini bukan saja kita menampilkan yaitu hasil karya, misalnya lagu. Tetapi kalau kami Seungsam Lakoe tampil di TV, Jadi ada beberapa item yang kita sudah promosi. Ya. Yang pertama sekali kita mempromosi rapai perkusi Aceh, ya, kemudian serune kale, kemudian peci Aceh dan juga pakaian bermotif. Jadi dan yang paling menarik nyoe keuh seni tutur, sastra. Sastra lisan nyang jiteubiet langsung, nyoe lôn sengaja tapeurunoe bak ureuëng muda-muda generasi. Dan termasuk dari penyanyi-penyanyi Aceh, termasuk lagée Subur Dani. Nah, jadi juga menggunakan lirik-lirik ureuëng awai, hadih maja, nyoe penting that-that. Tapi nyang penting that harus tajaga. Nah, harus tajaga, pertama tajaga seni geutanyoe. Ya. Yang kedua tajaga nilai-nilai, ya, nilai tradisi Aceh, ya, nilai syar'i. Ya, bék enteuk lagu-lagu Aceh tetapi plueng dari kaedah nyan. Ya, nyoe nyang penting that. Kai plueng bakho. Kai plueng bakho, kemudian cara, kan? Ya. Ha, karena di Aceh nyoe, ya, mungkin peureulée lôn kayém lôn peugah, dalam lagu seubeuna jih lagée pacaran-pacaran, mantan nyoe bék tapeutamong. Karena ureuëng Aceh dan ureuëng Islam hana istilah pacaran. Ya. Nyoe meutunangan kawin laju, kan? Ya. Ha, jadi cara tajaga keunan bék tapeutamong dalam lagu. Betul, betul. Ha, kon le lirik-lirik laén kan? Ya. Ha, jadi nyoe nyang penting bak aneuk-aneuk muda. Karena selain dari lagu-lagu seni Aceh, le cit takalon lagu-lagu Aceh, lagu-lagu cinta kan. Ya. Ha, penting ka ék ideungoe gob dan hana rusak. Ha, mungkin nyoe bak akhé terima kasih kepada Adik Subur kan. Terima kasih. Singoh na watée enteuk taduek-duek lom inoe kan. Insya Allah. Insya Allah. Ya, meunan cit hai Adi kon ka tadeungoe. Ka. Nyan bék sampai ka punyueng-punyueng dikah ka peubuet hana. Betul. Nyan ka peugah keu gob sabe tiep uroe, tapi keudroe kadang cit hana. Ya. Pakiban hai Bang Muzus ge payong langsong kheun tiga. Ya. Tabeutapeurunoe nyoe keu aneuk muda. Betul. Beuditem jaga tradisi nanggroe. Betul. Peulom geutanyoe cukup that kaya, wahé seuniman-seuniman dan peulaku seuni rata jeuet sagoe. Betul. Mulai di Gayo sampai u Tamieng syedara, sampai u Tingke wahé rakan droe. Betul. Óh lheueh nyan lom adoe Aceh Selatan, Kuta Naga sampai Abdya Nagan lom dudoe. Betul. Sampai hai adoe u Aceh Jaya ngon Aceh Barat hebat han bagoe. Ya. Rapai geleng hai adoe ngon daboh luar biasa. Betul. Dan lom keudeh u Pidie pih meukri han bagoe. Betul. Nyang wajéb geutanyoe nyoe tapeulara lagée rapai grimpeng. Betul, that-that. Enteng taeu bak tanyoe. Ya. Tetapi nyan budaya nanggroe wajéb peulara nyang keu jeuet seuniman-seuniman nyang na lam nanggroe sampai hai adoe Aceh Utara. Betul. Rapai pathée bék peugét lam sagoe. Ya. Bak peumeurintah geutanyoe peunteng geujok beulanja. Betul. Nyoe hana geujok beulanja kon cukôp rugoe. Atra geutanyoe tan soe peulara. Izin ya Allah, izin ya Rabb.